wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Hast zwar eine harte Schale, doch bist innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß. Mic is working. Sweet. We are live. What's up, friends? David Glenn here from the Mix Academy. Super pumped to be with you tonight. Kind of a impromptu stream. We've got a song that came in. My man David Baltavari. I don't even have a name for it. All the files were just labeled SD Trap. So we're just going to pull these in. We've got them straight out of Stereo Monoizer. They are raw. And Stereo Monoizer is, if you haven't seen that app before, I use it to convert non-true stereo files to mono. It'll collapse, convert, pick the side that it needs to give me. And then I also use it to normalize gain on the raw Multitracks tool. -18, a very conservative -18 dB full scale is what that is. And that's peak-based normalization. And so we're just going to put that away. And now those files have been... Yeah, so we're going to drag these in. If you're new to the Mix Academy, man, drop a comment. Or if you're live with me, let me know your name, where you're hanging out from. Shoot, if you're not new to, if you've been with me for a while, do the same, man. I would love to see who's hanging out. I'm going to pull up in the chat as I can. We're just going to try to get this mix done, but I'm here for questions. I'll check in, and we're going to listen and see what we got. We also have a couple references from, so we'll see how that goes. Let's go grab... What's up, Joel? Appreciate you hanging out, man. We're going to go grab these references. And this is not a worship track tonight. We've got, it's labeled SD Trap. So we'll see what that means here in a minute. If it's hip-hop with some pop elements or... So where we got the referencia. Boom, we're going to throw that in. And we're going to throw that in. And then here's what we'll do. We'll start with our rough mix. We're just going to get familiar with the song, the tracks. And let's make sure my headphone calibration is working. It's on. It is. And then there we go. This thing has been crashing on me. The Audient mixer. Checking for updates, but I don't think there is one. We'll see. Is it going to tell us? It is up to date. So we're as far as we can be. All right. Well, there we go. All right. With that, we're going to hit play on this. Joel, I appreciate you asking. I'm doing well. How are you doing? It's kind of crazy on my end usually, but we're gonna just hang out and mix a song together. We'll see how this goes. Let's just hit play and see what we got. Ich bin dein Zimmer, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma. King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Flotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich verständlich. Das war eine harte Schale, doch bist innerlich verletzlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich. Denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich war er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it. 1000 und eine Nacht mit dir until the end time. Gab mir hier ne State, mein. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich's Herz mein. Alright, so just getting familiar with this. The kick and the bass, when I pulled it up, the low end that I'm feeling is they're fighting. And so I'm just going to go straight to a side chain and see, because I like the response I'm getting from the kick and the bass, but together they were fighting there. So we're going to just jump right into side chain. Let's check out. We got, right on, we got other languages in the chat with me. I'm sorry, I don't know what that is, but my mic is a bit quiet. Let's see.
Oh man, I think my mic was basically off. Well, that's terrible, but we'll have to just run with it. So I appreciate you guys. Thank you for telling me, Joel, that the preamp was down. It's crazy with Ecamm Live. I stream every time I launch the program. I got to come in here and actually click on where it says for it to recognize the mic every time you launch it. Is like a glitch going on. And I tell you what, let's go ahead and just put me in the corner with Pro Tools. You don't have to look at me like that. Oh, this night. Let's see. He said, now it's super loud. I'm so sorry. Yeah, my mic is probably the correct volume now. And then the music is low because we're just starting the mix. So forgive me. We'll work out the kinks here. I'll think to warn you about that next time. All right, so we've got kick bass that we're trying to figure out here. Let's see what we got. So let's go find all the vocals and get them out of the way. There we go. Yeah, forgive me, Joel. My preamp was all the way down, so there was nothing coming. You probably had to crank. That's horrible. I'm sorry about that. Let's see. Right on. Okay, sweet. So we had those vocals. We got ad-lib. That's vocal, double vocal. Looks like vocal. For sure. That's the lead ad-libs. Cool. It's kind of the boring part, getting into it, but appreciate you guys hanging out. Shout out to my man David Baltavari for sharing the files, being willing to share it with us here as we stream. And then we've got piano. We got a few instruments, nothing too crazy. Lead vocal with a couple of instruments. I love it. Nothing too crazy. We don't have to ad-libs. What else we got? Double. And yeah, so most of this is, I think all of these are vocals. Let's put it here, back up. And we're not even using the template much yet. We'll get to that. Let's solo this one. Yeah. Okay, so these are cool. Clean recordings. Seems to be clean. Cool. We're just gonna send all of these to all vocals, and you guys will see that as we get deeper into it here. Man, what a bummer about that intro. When you're starting with a stream with a raw set of tracks, yeah, there's nothing to show that you haven't done anything yet. So we're probably lost all the viewership from that, but we'll just see, man. We'll put it in God's hands and see what happens here. So, hey, while we're doing this, there is a mix contest going on. This is not the genre that the contest is in. For the contest, we're mixing worship. Still a few days left. You can check out those free multi-tracks in the link in the description. And then also I've got my headphone mixing blueprint for those of you who are wanting to improve your mix. It works for monitors as well, but I mix on both, but we've been traveling for so long. I've done so many records on headphones. It's my main source. It has been for years, and just put everything I know, my exact headphone calibration. You can get it for free, the actual profile for it, et cetera, all kinds of great stuff in there. My frequency-focused referencing technique to show you how to reference better, get professional mixes. Check it out, the Headphone Mixing Blueprint, down in the description. What else do we got? So we're looking at the kick. We're getting those out of the way. Now we need to find our tracks that are not vocals. So we're looking for... Nope, those are still vocal. Oh, no, I deselected them, didn't I? So vocal. Did I move them? No. Is that all we have? See, I started doing my shameless plug, and now I've lost track of where those files are. Okay, let's
Let's see, we got a synth. Yes, dope, okay. Piano is gonna definitely go. We'll color that so I know where I'm at in my naming here. We got the pad, the piano. Ish. Okay. I've got a modulating verb from Verb Suite Classics from Slate Digital. Okay, cool. Just playing with this a little bit. The distortion there, I really like that, but I want it on the delay, not the actual main track there. Let's see. We got any questions? Anyone hanging out? We got... That's funny. Joel said, no, it's good. People that left, they weren't the real ones. I love it, man. He said he likes mixing on the Biodynamics DT1990 Pro MK11s. Right on, man. Used to use the DT770s a very, very, very long time ago. And then my man Joey Fernandez told me about the Sennheiser HD650s. And I never looked back. I hated them at first, man. That's a funny story. I hated them. I was mixing a gospel record, and my DT770s broke. So that's what I'm used to. It's what I'm comfortable with. It's a big record. Just got paid. Woo! And my headphones are busted. And so I switched to these. I got them. And I was like, there's no way I'm meeting the deadline. And these mixes, they're going to be... I listened to them for hours and hours. I learned them. I don't know, maybe there's a burn-in process with them or something, but I love them, man. These are the same cans, actually, as that I bought at that time, the 650s. I've replaced the
the ear pads or whatever a couple times. But hey, there's Jackie. What's up? Yes, definitely using Sennheiser HD 650s. And Joel said he can't lie. I always hated Sennheiser headphones. I don't know. Whenever I first put them on, I hated them, but they grew on me. They're my babies now. So, and I'll again, that Headphone Mixing Blueprint, if you already check it out, where is my in Pro Tools. So you come in here, you can go down, you can see my exact calibration profile. I share that in the guide, but you can get it at Google or search Reddit for Oratory 1990 right there. And he basically does what SonarWorks, like those headphone calibration software, will do. And he's got correction curves for a ton of headphones. You probably will find it. But check out the Headphone Mixing Blueprint. I'll walk you through setting it up, dialing it in. You can use those, as my man Joey Fernandez often reminds me, you can use the shelves, the high and low shelves, to customize to what you want to hear from those the bottom end and the top end in your mix. But my thought process, man, I'm all over the place. Forgive me, bouncing from thing to thing here. Let's try to see what we got. This pad I want to get in. Maybe. It's pretty low in volume, but... Vertrau mir, wenn ich sage, dass das Herz mein... So what I'm thinking here, I'm filtering it. You guys are like, why are you taking all the juice out of that part? We're going to go ahead and the juice, the meat, I don't know what you would say there. I'm going to turn that off, and then I'm going to turn it on for the verses, I think, or at least that verse, just kind of serve as like the band kind of breaking out a little bit. So let's see where we want to do that. You know, let's get a little more volume. It's pretty open mix, mostly just... Sorry, I'm all over the place. We got piano. I want to see that part where to automate it. Automate filters for verse. Put that note there. But we're thinking now these vocals I want to get up because I want to make this hit a little harder so we can make decisions against the limiter getting spanked a bit here. Oh, that's dope.
want to try something here with this. I heard a little bit of something that felt a little flat. So we're going to see if we can make it sound cool with Metatune on this. It might be too much of a patty sound for Metatune, but we'll see. Cool. Yeah, I dig that actually. Locked it in. What do we got? Yeah, cool. Yeah. So we got to get those vocals up. So we got left, right, we got a double. We've got the backings, ad-libs, we got a left. Here's the lead. Bam. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht mich wahr. Er ist real und er meint es, mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, Bruder, bring on die 1001 Nacht mit dir. So, yeah. Wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich verständlich. Es war eine harte Schale, doch bis innerlich verletzt. Okay, so that one is actually the double. I want to get the lead, the rap, and the vocal in. What do we got? Anyone hanging out? Can't lie. That's an old comment. No comments yet. Aquí cambia todo. Forgive me, man. I just butchered that. I'm so sorry. Hook me up, man. Let me know how to say that properly. Yeah, thanks for hanging out, guys. Appreciate it. We're going to just keep moving through this, serving this client. I may even just kind of relax a little bit and see if I'm still on camera. A little bit. This doesn't have to be perfect. We're just hanging out. So if you guys have any questions, you see me do something, we're just getting familiar with the tracks here. I want to get the rough mix, the balances set, and then I'm going to hit it with Ozone and just try to see how quickly can we gain size and volume, and then we'll finagle it from there. So we have the snare. So we got that in. All right. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Totterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich verständlich. Es war eine harte Schale, doch bis innerlich verletzt. Du zeigst nicht gern Gefühle. So we've got the lead, and then we have a left and a right, it looks like. What I'm going to do is... You know what? I'm going to go for big wins here. I was going to give them each individual and try to balance them a little more. I think we're going to just create a doubles. We'll call it Fanny Doubles. And we're going to go back to all vocals. And then we'll do the left-right thing. How are we locked in timing-wise? Let's hear that again. Just the three of them. See if we need to do any vocal line.
Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. So it's not the phrasing that I'm hearing, it's the actual lack of compression. Certain phrases are, yeah, so we're going to tighten this up. Let's go ahead and start with, we'll just hit them together with some compression. You know what? I've really been liking the CLA 76. Let's just keep rocking that. It's feeling good, getting the job done. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. And I'll tell you what, we're going to go a little bit crazier. We're going to throw on. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Cool. We're going to pull those. I think we're actually even going to go, you know what? Let's throw a little CLA vocals on them. Let's get big wins quickly here tonight. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el. Okay, they both need some sibilance control. Let's solo this one, go down the middle. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész. So I'm being very aggressive with it because these are backing vocals, and I'm going to see, can I get away with that kind of heavy-handed treatment so we don't have to do any manual de-essing on backing vocals. The lead, we hit it hard, we get it smashed, we may end up doing that. But for this one, I'd rather not have to. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. And I've got to get the pitch in check here, so we're going to throw on our meta tune. If you're hanging out with me, if you joined late, if you're still with me, let me know what's your name, where you're hanging out from. And would love to hang out, connect in the chat. Don't forget to check out those links in the description, the Headphone Mixing Blueprint. I'll also put some other stuff in there. Black Friday's here, so we got some deals for you on courses and all kinds of stuff. What are we looking for? We've got... So, okay, cool. So what I want is Metatune, and I had it on the synth, I think. Or no, it was her like pad. Yeah, this thing. There we go. I'm so used to working in worship and gospel lately that I have a very good template for both of those that gets me very far from the very get-go. It's nice to... It's refreshing, actually, to open up some raw tracks and just get creative with them. So we'll see what happens. Let's tune her a bit. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz.
Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Something like that. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Yeah, when I hit the lead with a lot of compression, we gotta do manual de-essing usually, but we'll see what we can get away with here. Let's let's color those doubles so we kind of know what's going on here. Something like that would be fine. And then let's get some effects on her. We're just not even gonna use the template. I mean, we're using the template. This is one of my template effects, but I'm not dragging her to my template lead vocal and building from that. We're gonna see how this goes. The reason why, let me explain that. So sometimes, most of the time, I have a template set up here for lead vocals with a track here for the lead vocal, then a crush where I smash the junk out of it, and I blend the two of those tracks to a lead vocal level. And something I picked up years and years ago from Dave Pensado. And I think I added the lead vocal level. He did the lead vocal with the crush, and then I was like, well, let me send both of them to a bus and treat them with whatever I need, more compression, whatever. We're doing compression in stages this way. And this works amazing. And then we also send from effects from a very heavily compressed vocal. That's great. I use that all the time. We're just going to have some fun up here. These tracks are already compressed, as you can visually see, quite a bit coming into us. And so it doesn't need maybe quite as much compression. And so I'm not thinking I need to rely so much on that parallel smashing it. So, and we're just hanging out. We're having some fun. So let's see what we get here. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Okay, we're gonna go with a little, let's go for my Coop dim here. Cooper time cube, Cooper dimension. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. I also would like to place her in a vocal room, and I think I added that to my yeah, I did vocal room. Cool. Let's check. This is beautiful. Valhalla room. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. We're also going to go Sunset Chamber. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Okay, and then we need some shine for her. We're going to go for the Kush Clariphonic, and we're going to go Silk. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Just sold some Kush Clariphonic, I think. I don't get anything from that, guys, but this thing is one of my favorites. Silk and Shimmer, very highly used in my template. And then the presence, the focus knob here with, oh, it sounds so good. Cool. Let's see. That may be a little bit much. Usually it is. Let's hear it halfway through. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán,
we'll rock that for now. We'll probably end up tweaking that. But now let's bring in those doubles. Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. I'm torn on the reverb. I like it, but I'm like, I want more dry. Let's go check so we got Vocal Room, Sunset Chamber, and Ice House. We're rocking for her. Let's go look at those. And we've got the room, which is here. You got de-essing and EQ and all kinds of stuff happening on this one. But I do have a little pre-delay. That's cool. I'm going to bump that maybe to like 20 something. Then we're going to go to Ice House and my Sunset Chamber. What do we have going on here? Any pre-delay? We do. Yeah, same about that. Cool. That's good. How about here? No pre-delay. We're rocking that. We pull a little pre-delay. All right. Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Anekdoten deinerseits nicht mich wahr, er ist real und er meint es, mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, Bruder, bring on die 1001 Nacht mit dir. Nicht mehr atmen, tot wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Es war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht mich wahr, er ist real und er meint es, mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, Bruder, bring on die 1001 Nacht mit dir und till the end. Got me in the state, lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szememben néz, és úgy. All right, so I can hear it. It's crackling, and that means I'm driving. I'm trying to push it, just trying to get as much as I can from VMR and my clipping into the limiter to see where we're at. But I'm hearing the unpleasant distortion, that kind of grainy stuff up top, and we don't like that. And so that's why we have these built in. I actually don't need these in my template anymore because we have these built-in output gains. But what I'm going to do is actually probably link that and back off. Oops, let's link it. Sorry about that, guys. Okay, now that's one of them taken care of. Now we got to go back because it seems like probably my drums bus right here. Nicht mehr atmen, tot wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. It does not appear to be that one. We'll put it back. If we don't hear distortion, I'm not messing with it. Let's see. Low end maybe. Nicht mehr atmen, tot wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Es war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir. Okay, let's see. We've got a long way to go, but let's see where we're at here. Nicht mehr atmen, tot wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Es war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du
zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht mich wahr. Er ist real und er meint eine Nacht mit dir und Zille gab mir hier das Date. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich nicht mehr atmen. Többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe dein Geruch sind die Dinge, nach denen ich süchtig bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch-rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus Arabischen Emirate. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin. Es zerreißt mich und das sagt Vertrag. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé. Okay, now we're gonna see it's obviously soaked in verb over here with her vocal, but it's a pretty open mix, not a lot of tracks. So we're going to just back those off 15% or so. Just kind of take off some of the. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit. Okay, cool. Vocal sounding good. Let's hit the hook, and we'll let Ozone tell us that we're not bright enough, hitting hard enough, etc., etc. Let's see if we can put it to work here. We'll just go one click. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe dein Geruch sind die Dinge, nach denen ich süchtig bin. Deshalb It chose reggae for us, and I'm not mad at that actually because we dig that. Ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe dein Geruch sind die Dinge, nach denen ich süchtig bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch-rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus Arabischen Emirate. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin. Es zerreißt mich und das sagt Vertrag. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. I usually turn that dynamic EQ off, but first glance, that works. I'm not mad at that. Let's go ahead and I'm going to put the maximizer on its own track by duplicating that and then clearing all this out of the duplicate. Did I do it correctly? I did. And it's got us IRC4 modern, which I like, but the new one, 5, is really special, man. I dig it. It's got a multi-band limiter going on. Ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe dein Geruch sind die Dinge, nach denen ich süchtig bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast We got some room to grow, but we're gonna leave that there for now. Cool. And then the limiter. Did I turn it off on this one? Probably not. That's fun.
We'll turn it off there. And then we did move over to IRC 5. So we'll rock that for now. So we kind of got a chain. You see like in a small scale how my process might look. Just kind of cleaning up the low end. We don't have a lot of tracks here, but still fun. So we got this one a little bit louder. Now, let's see what we want to do about these, some creative elements here. And then we got to mix the vocals, the stacks, obviously, a lot to do so, but. Ich bin dein Simba, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma. King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Stotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich verständlich. Es war eine harte Schale, doch bis innerlich verletzt. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich. Denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on, 1001 Nacht mit dir until the end. Got me in the state, lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Szememben néz, és úgy mondd el. Meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch-rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus Arabischen Emirate. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin. Es erreicht mich und das sagt Tag. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein. Doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem álomcsupán, veled egész, ne félj. Yeah, I'm not mad at that. It's working pretty good. We'll have to clean it up a little bit better with distortion happening. But let's come over. Let's check out these references. Let's see what we've been given here. Ich hatte vollstes Fett, ich Karton und Karton in Kammern. Und all die Jahre später rufst du mich trotzdem an, obwohl du nie. I'm a king und Queen, what a dream. Wie lange Hast du mich doch gesehen? Du brauchtest Zeit, um endlich wegzugehen. Complexion of a Queen, so beautiful. All den Losern. And I'm just listening for the low end now. This is a finished track. We've been going for like an hour, right? Go easy on me. Pulling in the references early here. Baba, my friend, I thank you so much, man, he said, wow, awesome mixing. Thank you, man. Just getting going. We're 45 minutes in here, so we're referencing early, but Ich sollte niemand hören. Begegneten, ich nenne es gutes Karma. so we haven't mixed that vocal yet. Let's go get to the chorus where we just kind of got her dialed in. Szememben néz, és úgy mondd. Ich bin nur ein Loser, so hast du mich doch gesehen. Du brauchtest Félj. Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem állom. Okay, I think I've got to take a different approach with the kick. I think instead of doing this, we're just going to get rid of these two. I think we're going to... How mean can we make it? Néz, és úgy mondd el, ne
in der Nähe, dein Geruch sind die Dinge, nach dem ich süchtig bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es zerreißt mich und das Tag für Tag. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Yeah, it's gotta hit harder. Let's try Neutron's transient shaper here. Maybe just type in transient. Cool. There we go. Neutron 5. Let's see how much we can get away boosting the bottom end here of this kick. Let's see how aggressive. Before I start reaching for other samples, I mean, it's right in the realm of the genre. I just got to find the sweet spot for it. We're working with the low end. Nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szememben nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Weil wir wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe, dein Geruch sind die Dinge, nach dem ich süchtig bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es zerreißt mich und das Tag für Tag. Bitte sag mir, wo warst du nur in der... Okay, I'm gonna try something. I'm gonna try to clean it up a little bit with the gain staging, pull it back a few dB. Nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szememben nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Du bist doch kein Kind, geh mal ran, ich hab doch gesehen. Du brauchtest Zeit, auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt da reinholen, denn das Einzige, das sicher ist, ist mein Tod. Heute hab ich ne Menge, was ich ihm sage. Sie verstehen mich nicht. Ich hab meine 9 Problems, mehr kann ich nicht zählen. Auch ein Dolmetscher bringt ihn nicht um mich. Wichtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir von all den Losern scheute niemand hören. Die Crowd schreit laut, alles ausverkauft. Was weißt du von tausenden Menschen? Szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szememben Nostalgie auf dem Parkplatz. Much cleaner, losing that bit of distortion. Let's turn that off. Let's hear it from the top. Let's see how we're locked in now. That kick, I still think, man, just a little tighter. I don't even know that I want to use that. Let's go to trigger. Believe it or not, the gate built into trigger is great, simple. Let's just turn it to the 0% gate. I know we got the gate in the VMR, but oh yeah, it's got that stereo thing here. Let's. Ich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen, zotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du
du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich verständlich. Das war eine harte Schale, doch bist innerlich verletzt. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es, mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, Bruder, bring on die 1001 Nacht mit dir until the end. Got me in the state, lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Semen Benny's, ich úgy el, ne jelcelte szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Semen Benny's, és úgy mondd el, ne jelcel többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. So I'm doing some things a little bit. I'm going to some techniques a little quicker. We're going to hit parallel compression pretty quick. We got that vocal decent in the hook. Let's just highlight and work that. So what I've done now is I've muted my mix bus here, and I've just got mix B, which is going to be for parallel compression. So we're going to slide this guy out of the way. We can just turn it off. We're going to hit this compressor first. Hard. Let's see. I actually like the second fastest release a little better. Felt a little more, not as anxiety driven, not so much anxiety in that. So we're gonna do that, and then we're gonna add another one. Let's see what we get. I think we're gonna go auto on this release. It's auto release is known as kind of like it's almost like a auto transient reducer. It's just kind of smooths things out a bit. There's a way to say that. I forget the way that. Doesn't matter. Let's go auto. It has a way of just kind of like, making things, but that's what I want from Mix B. I want it to be a little bit more just pure compressed, just squashed. So we're going to rock that. Let's see what happens. Smear is the word I was looking for, and listening to it, it came back to me. So auto mode tends to give a smear effect. Cool. So we're smearing that on purpose, and now we're going to blend it in. Not bad, hitting -8 before we've put too much work in. Should make this nice and clean. Good tracks. We're just kind of helping them find their place here a little bit. So from the top of the song,
we've got everything in now. Let's go back to that verse move here for this guy. Ich bin dein Simba, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma. King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir. Du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma. King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir. Und I want that on the 1. Go to grid mode here. Bam. Yeah, so that hit there. Cool. So we're going to put this guy, and where does she come in? Out here. Probably open it up for the B section. Let's go ahead and... Ich bin dein Simba, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma. King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Zotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner... Yeah, we haven't even mixed him yet, by the way, but just giving him some more room. Eine harte Schale, doch bis innerlich verletzt. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich. Denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on, 1001 Nacht mit dir until the end. Got me in the state, lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich... Okay, so this section in here is a little less low end, right? No, top end, excuse me. Beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on, 1001 Nacht mit dir until the end. Got me in the state, lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich... Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Nem állom csupán, veled egész, ne félj. You know what I think I'm gonna do a little, I've been doing this lately, is throwing Neutron 5 on after I have a mix kind of going, like a vocal or whatever, and then doing this AI stuff, man, and sometimes it helps. Let's see what happens here with the background vocals. Let's use those. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Nem állom csupán, veled egész. So it wanted to boost 1K, but these are background vocals. I'm going to pull them back in that range because I want the lead vocal to shine there. I want them to kind of wrap around it. So we're going to do that. I don't mind the top end reduction there. That's cool. I don't even know what's going on here. We got some compressions. Let's just rocking it. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy... Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Nem állom csupán, veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Nem állom
Yeah, I'm just going to take them out of that range with the lead, just help them be supporting. You know, I think this would be sick, would be stereo dimension D. We're going to throw on some modulation, some wide modulation, even more for them, just sticking them up. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne. Yep, we're gonna have to take out the breaths. Okay, so how far in are we? We're only going about an hour, right? What's up, guys? Kevin, I appreciate you, man. What's up, guys? Awesome. Cam Air on Record sent 2 reference tracks. You might like the other one better, so feel free. I think that's David or the artist. Let's see. Slow Brain said, oh yeah, he was talking about the Sennheiser HD 650s with being a pretty flat response. Right on. Okay, we're making progress. So what I'm hearing right now, what I'm hearing from this vocal is we need it to support but not take over. And what we're messing with that stereo dimension D, I think that's going to help. But the breaths, those darn breaths. Let's group these. We'll see. Is our group working? Is the fader connected? Cool. We fixed our template. So our groups are working. Awesome. Okay, so now we're going to zoom in. Solo. I don't like that dark. Ugh, what's going on there? Cool. And then breaths. So és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, veled egész, veled egész. You know what? Before we even do that, we need to break them up. Just gonna clean up our tracks a bit here. And are they all the same? I wonder. Ooh. May not have to get fancy like that, but if they're not all the same and they don't look like they are, if the lyrics are the same, you can create double, triple, really stack them. But we got left, right, we got a center. We're probably good for this song. Let's go ahead and see what vocal line will give us. I think it's going to make a big enough improvement that we can just do this, cut out the breaths and S's from the double altogether. Okay, so the at the end is important. The other stuff, not so much. Let's see. So from here, none of that. We don't need that. And cool. So now, right on. So we're going to select this. We're going to try to do it all in one shot here. We're going to capture. I'm going to come down. We got to turn our group off for a moment. We're going to capture our dub. You guys have been sticking with me. Don't forget to check out the Headphone Mixing Blueprint down in the description. It's going to take you through my headphone mixing process, show you my frequency focused referencing. Man, I've been mixing since, how long do you consider mixing? Since I started making music at like 10 years old and balancing the, Cubase, and it wasn't Cubase, it was Cakewalk. Or do we count professionally? It's been 20 years at least with that. So mixing on headphones, put a ton of information, value in there for you guys for free. Check it out. Link in the description. And then we've also got links to courses, one-on-one calls, mix critiques, all that good stuff should be down there for you. We're going to go ahead and take our, let's capture this again just to make darn sure I was talking. And now we're going to grab our dub and we're going to, where's our preset? We got slightly loose timing, pitch match, unison, tune, harmony. Exactly. That's what we want. Bam. New dub. Bam. It's moving on. Let's see what we got now.
Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Egész, ne félj. That first breath was not the same on both, so we just treated that. But I'm just gonna delete them. We don't need the breaths. Keep them, make them look pretty, but we don't need them. Let's get rid of them. We don't need this breath. Szemembe nézz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész. Right there. We'll just let the lead handle the breath work. For now, we'll leave the sibilants, but we'll see how that goes. Álom csupán. You can see the breaths. They look like little footballs here. Cool. Get through this. Veled egész, ne félj. I dig that. Pretty clean. Let's go here. Right on. Just going to tighten this stuff up a little bit. So much better. So much better. Let's hear that. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Cool. We'll let that live there at that volume, and then maybe the next ones we'll step those up. That editing, bro, that'll make a difference. Okay, so what do we have going on over here? Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. You can totally hear the difference. So we're gonna do the same thing for the next two sections, and if you'll bear with me, we'll try to make it quick. So we're gonna go dub, render, dub. Whoop. Wrong one. Oh, I had them grouped again. Okay. Let's undo what we did there. Yep, right there. Done. Cool. So here, capture, boom, dub, render, dub, render. Moving on, we'll come out here. We'll just do this part one go. Okay. Appreciate you guys hanging out with me. Let me know if you haven't already. Would love to know your name, where you're watching from, what part of the world. Is it morning for you already? Or are you a night owl like me over here, the west coast of the U.S.? We're going to go ahead and let's clean this up. Do we need? Let's not let that breath be so... We should be able to put our doubles back on, and we'll work backwards here. Take that stuff. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész. But they're so tight now, it may not be that big of a deal to have to vocal line or clear out the breaths, but I like it nice and tight. I think it's going to help. Veled egész, ne félj. Right on. Don't want to chop off that word. Ne félj, szemembe nézd. Yeah, it's just a little too much of that breathy excitement as I snort for you, trying to reenact it here. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Veled egész. Okay, and we'll tighten that up as well. Put a little fade for sanity's sake at the end there. That section's done. Back to here. Let's hear her. No, we want to hear the at the end. Yeah, very nice. Cool. Put these back on. We're going to just split them a bit.
come back and we'll start at the top here. It's a little bit boring doing some of this repetitive stuff, but hopefully you guys are still hanging out with me. We still got people. Let's see. Slow Brain's hanging out. Cam Aaron Records is still hanging out. All right. Hey, Cam Aaron, is that you, Dave, or is that Fanny? Let me know. What do we got here? Let's fade this breath in. And here we go. That starts with an S and it's a little bit pronounced. I'm going to kind of... Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész. Just little timing issues from the breaths too. It's just nice to tighten that stuff up. Csupán, veled egész. This one came in early. Let's get out of... Did I vocal line these? I thought I did all of them. It's not good enough. We're going again. Select that. Capture. Yeah, I don't even know. Let's see. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. A little better. A lot better. Cool. Let's grab our... Here. Ne félj, szemembe nézd, és yeah, sibilants, keep it out. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész, ne félj. Little bit sloppy out here with the run, but we'll just see how it sounds in the... Veled egész, ne félj. Egyenesek a szövegek, amit mondok. Tudom, ezzel sokszor okoztam már neked gondot. Azt hitted, hogy az agyam már más lányokon forgott. Volt is ilyen volt, de nem voltam én boldog. Túl sok dolog, ami most körbevett. Nem tudom, hogy mondjam el. Okay, so I know we did that one and that one, and I think we did that one to start, didn't we? Let's hear it again. Szemembe nézd, Good. szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész. Ne nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem álom csupán, veled egész. Ne félj. It needs its own, call it snare verb. We'll send it to all the effects, and we're gonna go something 80s might actually sound kind of cool. Let's try that kind of gated verb thing. Let's see. I mean, I don't know if this is gonna be appropriate, but let's give it a shot. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. Féltem attól, hogy mi lesz majd, ez a lány is csak megfog és szívem mar. Mára nem mondható el, hogy I had a thought. I don't know if this is going to sound good at all, but we're going to give it a shot. Just sitting here thinking, might have something in here that might complement that.
know what I think I want to do first? I want to gate it even more. Ooh, I got ideas here. I want a little bit of transient. I want to gate it tighter. And then I want to send it to this and see if we can get it to... That might be a little bit unnecessary, all that. But let's see if we gate it tighter. We'll just throw... like a tight... Yeah. Alles samtlich, dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich verständlich. Hast zwar eine harte Schale, doch bist innerlich verletzt. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on, 1001 Nacht mit dir until the end time. Got me in the... Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Zotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich verständlich. Hast zwar eine harte Schale, doch bist innerlich verletzt. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und... Plastik und Blick auf die Sterne wie Netterfield. Aber abends nicht dank. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on, 1001 Nacht mit dir until the end time. Got me in the state, man. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich... Sam and Benny's, ich úgy All right, let's get the lead in. Procrastinating. We got a left, we have a right, and then we have... looks like Fanny's got a backing ad lib. We'll kind of park in here. Might be able to just copy this down for her ad lib. And then we may back off the compression. We may not need it to be as squashed for this ad lib lick here. Let's see. Begegneten, ich nenne es gutes Karma, King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Stotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich verständlich. Hast zwar eine harte Schale, doch bist innerlich verletzt. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on, 1001 Nacht mit dir until the end time. Got me in the state, man. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich... Sam and Benny's, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Sam and Benny. Yeah, yeah, yeah. Ich konnte nicht mehr atmen, zotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich verständlich. Hast zwar eine harte Schale, doch bist innerlich verletzt. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen... All right, where's his lead at? What am I? Oh, we brought that down already. So cool. Let's pull this in. And let's see what we can make happen with the vocals. We got a couple different vocalists.
And let's see what we got going on in our chat. Joel said, I fell in love with VMR since you introduced it to me. Man, I'm glad that you dig it. There's so many great tools. I've used VMR, just I'm autistic. I tend to stick to the same things often, but yeah, it's been great. I love it. I was seeing if we need to clean him up the same way, but I don't think we need to. Let's go ahead and... Ich bin dein Simba, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma, King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen, zotterte wie ein Not gonna lie, it doesn't sound bad, just chill, clean, raw. Denn das Einzige, das sicher ist, ist mein Tod. Heute hab ich ne Menge. Ich bin endlich weg. All den Loot in dem Hotel, jedes Glas aus dem Fenster springt. Zur Rente sind. Dass ich meins nennen kann. Bei Materiellem sah ich auf den Preis nicht an. Ich komm aus den Favelas, so wie bei Le Funk. Manche gingen rein. If you haven't already, please like when I use references. Obviously, that's going to demonetize the video, so your support would be greatly appreciated. But even more than liking or commenting, man, check out those links. Would love to get you the Headphone Mixing Blueprint. No charge. Links in the description. Let's see what we got with this lead. Already sounding clean. Ich bin dein Simba, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma, King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Zotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Das war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich. Denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und till the end. Got me in the state, lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szememben néz, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szín. We're gonna go for. Ich bin dein Simba, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma, King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Zotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Das war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich. Denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und till the end. Got me in the state, lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szememben néz, és úgy mondd el. So that effect that I just used is the Cooper Dimension. Let me show you that. Down here in my vocal template, we've got a series of modulation effects, and this is one I go to almost every single song for the lead vocal, lead guitar, stuff like that. Years ago, it was the U-Audio, UAD Cooper Time Cube, and then the repeater that came with the Slate Digital bundle has got Coopy Cube, and it emulates that 5 milliseconds on the left, 20.3 on the right. The 0.3 is important. Probably not. But yeah, check this out. In the track, let's go to his voice again. I'll solo. I'll have it in a lot, and then I'll take it out. Es war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich. Denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und till the end. Got me in the... Now, you can hear it in solo. It's going to bring it out a little wider, so it does kind of take out that center direct kind of vibe, but you just check it in the track, see how much you're using of it. It usually is an awesome effect, especially on like pop, hip-hop, anything where you want that vocal to be larger than life. It can be a good trick. So let's see. Es war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich. Denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und till the end. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szememben néz, és úgy mondd. Es war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich. Denn ich seh die kleinen Anekdoten deiner... Man, it's already compressed so nice. Let's do something here. Let's just do... We'll go cheat code. We're going to go neutron again, because that worked out very nicely with the other one. Let's just hear what it gives us. Es war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du
zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühl und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Sam and Benny's, ich uitmond war ne harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühl und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Sam and Benny's, ich uitmond när jag sätter vid sidan med dem allom chupan, väl degis, ne fe. Sam and Benny's. war ne harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühl und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Sam and Benny's, ich uitmond. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Das war ne harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühl und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Sam and Benny's, ich uitmond när jag sätter vid sidan. I might get a little crazy with this vocal here. We're going to try the Pro MB and see if maybe some multiband will pull it out for us. We've got a couple of presets in here. I don't know if it's in the new. Did I save? I don't know if I have my preset in here. Might have to build it again. Let's see what this is. Probably not this. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Das war ne harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühl und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Sam and Benny's, ich uitmond när jag sätter vid sidan med dem allom chupan, väl degis, ne fe. Sam and Benny's, ich uitmond när jag sätter vid sidan med dem allom chupan, väl degis, ne fe. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Das war ne harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühl und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr. Yeah, didn't like that. I like it more open. Okay, cool. So, very simple with him, but I mean, he's sitting. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühl und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Sam and Benny's, ich uitmond när jag sätter vid sidan med dem allom chupan, väl degis, ne fe. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühl und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit. Yeah, we got a sibilance him, D-sibilance, DS. Let's come over here. I said sibilance him. Cool. Let's see this one. Let's start from scratch with it. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühl und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Sam and Benny's, ich uitmond. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühl und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Sam and Benny's, ich uitmond. Ich glaub, mein Fleisch auf den Preis nicht an. Ich komm aus den Favelas, so wie bei Elefant. Manche gingen rein und wurden geil. Egal ob ein Rat, egal was ich ihnen sag, sie verstehen. Lass dich fallen, fang dich
dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szememben és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on die 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szememben és úgy mondd el. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten in Frankfurt. Nicht wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on die 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szememben és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on die 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szememben Love it. Cool. Got it cleaned up quite a bit. Is this a different singer? Sind die Dinge, nachdem ich süchtig bin. Deshalb will ich Yeah, same vibe though. We'll give some attention to the detail of his voice, but I think we're gonna be in the ballpark with just sharing this stuff here. Let's see what happens. meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch-rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es erreicht mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. That one doesn't need as much compression. Meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch-rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es erreicht mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Too much compression on my end here. Let's back this off. Meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch-rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es erreicht mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast du Ich bin jeden Tag dankbar. Wichtigkeit? Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. I think it's a little just proximity effect, but we'll keep playing with that. Let's check in and see. Right on. Cam Air on record. So there's 3 men and 1 woman on that. Cool. What do we got from Joel? Said, do you use Heat and Pro Tools for that analog warmth? And he had a question about how to get the compress and air mix like Henry Seeley Warcry. Man, I love that. Then actually, I think Warcry was not Henry. I think it was Sam Gibson. Henry talked about, I saw him on a podcast for that record. He said that, because he moved from Australia. Actually, a buddy of mine, David Evans, did, I think it was Youth Alive with Henry Seeley, and they worked together for years and years ago, Hillsong guys. And he told me Henry moved, this was years ago, he moved to Nashville and had an SSL in his house and was mixing full time. And I heard some of his mixes, really cool, man. I always loved that sound, the Planet Shaker stuff too. I don't know how much he mixed that stuff. I think a lot of it. But then I saw him on a podcast talking about with being a senior pastor, the belonging, everything he's doing. They outsourced that to Sam Gibson. And I may be wrong about Warcry, but I'm pretty sure Warcry was Sam. You can tell Sam's mixes, and I'm kind of chasing them, which is that super scooped mid-range, give everything its own space, and I got my own take on it. But yeah, Sam, I'm pretty sure mixed Warcry. That's similar to what we're doing here, man, is giving everything its own space, cutting stuff, cutting a lot of mids, compressing the snot out of it, and then
what I've been actually, Joel, something I can show you with a different session is I've been using tonal balance control at the end of my mix, more as like a mastering technique. I've been pulling that up, and you can see my modern worship preset here. I've been hitting my mix hard, taking a screenshot, hitting Sam or whoever I'm referencing or whoever the client is referenced, hitting that hard, taking a screenshot, making sure, again, apples to apples, we want it to be loudness pretty comparable. And then I'm looking at the frequency range, and I'm trying to think, okay, my snare is a little lower than his, so don't take that into account if it tells me 200 hertz or whatever. But I look at like the mid-range, and a lot of times like 350 for me is a little bit much. So I scoop that out, 400 somewhere in there, and it's just like so nice. But I've been doing that. They may help you if you're chasing that war cry sound. That's kind of a mixed finishing technique that may really help you. And you know what? Let's go ahead and pull it open and see how's this looking for, we'll call this hip-hop. Meine Ziele Rücksicht nimmst, jetzt hast du einen deutsch rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emirate. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es erreicht mich und das. Bitte sag mir, wo Egal auf welcher Sprache. Very different song, that one. Let's try this one. Von meinem verletzten Kind sehen. Du brauchtest Zeit, endlich wegzugehen. Von all den Losern kann ich heute niemand hören. Die Crowd schreit laut, alles Ausfälligkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir deine Zeit, endlich. Jetzigen Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich sehen. That's still just too much compression. I don't know that I need this distressor for him. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe dein Geruch sind die Dinge, nach denen ich süchtig bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emirate. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es erreicht mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigen Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter. So her vocal, that section right there, kind of popped at us. Let's see all of the loud spots. And let's go tame that with clip gain. Yeah, just kind of in here for now. Just pull that back some. Same for this. Probably need to let that kind of be a... Szívem mar, mára nem mondható el, hogy a szívem nagy, mert szétszaggatták és belül hideg van. Nem marad benne már túl sok hely, a problémák elől nem. Pull that all the way back. És belül hideg van, nem marad benne már túl sok. I like that. I tell you what, let's try X Rider from Dean over at Neuro Audio. Shout out to him for hooking us up with this one. It's his version of Waves Vocal Rider. This is a final, kind of a finishing touch. Let's use that preset. Fühle und ich weiß es, dein Schutzmechanismus kühle und ne Eiche. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis. And because we have her, I'm going to back her off a little bit. Fühle und ich weiß es, dein Schutzmechanismus kühle und ne Eiche. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht, mich wahr? What we're going to do is we're going to sidechain. We're going to throw track spacer. And we're going to just wideband. We're going to hit. Fühle und ich weiß es, dein Schutzmechanismus. Let's go to our lead vocals. You know what I might do? I'm going to send her vocal, instead of all vocals for this kind of verby ad-lib vocal, we're going to send that to EFX. Then I'm going to go to the all vocals bus, and I'm going to send, let's just create a new send here. Just grab bus 11 here. We're going to call it Vocal SC.
Then for the receiving, the key input here, we're going to put vocal SC. And let's see if it worked. Fühle und ich weiß es, dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es, mir geht es nicht um Sex. Nein, Girl, I put a ring on, 1001. Cool, it's working. So our keep input is reducing her when they're in. We're gonna pull that back probably 10 dB. Fühle und ich weiß es, dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen... Great, we got a healthy signal. Now what we wanna do is fine tune the ratio so we can find where the lead is pushing her down without just eliminating her like it is right now. Fühle und ich weiß es, dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es, mir geht es nicht um Sex. Nein, Girl, I put a ring on, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich... I'm gonna let him dominate 400 hertz and below. I'm gonna give her a little bit of that kind of mid-range, and then we're gonna take out... Fühle und ich weiß es, dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es, mir geht es nicht um Sex. Nein, Girl, I put a ring on, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn... Fühle und ich weiß es, dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es, mir geht es nicht um Sex. Nein, Girl, I put a ring on, 1000... Yeah, I think that's gonna work. And then we might try a little Broward motion. Let me add that on the end so we don't have to... Just a little, let's see what happens. Fühle und ich weiß es, dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es, mir geht es nicht um Sex. Nein, Girl, I put a ring on, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich... És úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem Wie netter fehlt, aber abends nicht Danke sagen, sondern praying for better days. Ich muss weiter, keine Zeit für... többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe dein Geruch sind die Dinge, nach denen ich süchtig bin. Nem állom csupán veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Nem állom csupán veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe dein Geruch sind die Dinge, nach denen ich süchtig bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch-rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin. Es erreicht mich und das... Nur in der letzten Zeit hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und checkst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Oh, bro, I didn't even mix his doubles in here. Ich bin dein Simba, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma. King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Stotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich... Es war eine harte Schale, doch bis innerlich... Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich, denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real. I'm going to split that into mono so I have control of both. Yeah, get rid of that. And then we have left, right. And then I'm not sure what this guy is. We're trying to make sense of some things here, so bear with me. Let's check and see if anyone has... Joel, he said he was at Planet Shakers. I joined after he left. That's amazing, man. Dude, so cool. Heck yeah. Henry Seeley, man. I was a kid listening to that stuff. Probably early 20s. Let's see. So the double, okay. So what we're going to do,
how many other lead vocals do we have? We've got... So we have the first, the second, we have Fanny, and then are we missing a verse? What's out here? We got vocal left, left, right, right. And then where's the lead for that part? Maybe something out here I'm missing? Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem állom csupán. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du... I would recommend, if my man David Baltavari is watching, when tracking, I love the commitment, but I feel like it's a little bit fast on the attack. And so I'm losing the articulation of the singers. And so we still need more compression, but the way the compression's dialed in on the way in, it feels a little bit restricting. So just a note for that, for my friend David Baltavari. But man, love it. I'd rather have that and it sound good than any of the other vocals I get that have like room sound and stuff. So, all right, what do we got going on? We have the beat, we have the synth, the pad, we have the piano part. We've automated that a couple of times. Let's see, where else do we want to automate that? Auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe dein Geruch sind die Dinge, nach denen ich süchtig bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch-rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus Arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin. Es erreicht mich und das... Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Egyenesek a szövegek, amit mondok. Tudom, ez de sokszor okoztam meleket gondot. Azt hitted, hogy az agyam már más lányokon forgott. Ott is ilyen volt, voltam még. Ekkor sok csalódás, márom már tönkretett. Az elején féltem attól, hogy mi lesz majd. Ez a lány is csak megfog és szívem mar. Mára nem mondható el, hogy a szívem nagy, mert szétszaggatták és belül hideg van. Nem marad bennem már túl sok hely. A problémák elől nem futok el. Hogy mit akarsz, baby, már tudnom kell. A szememben néz. auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Ich spiel dein... Für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Szemembe nézd, és úgy mondd el, ne játsz el többé. I'll tell you what, man, I might turn off all of his compression. Ich bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch-rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus Arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin. Es erreicht mich und das...
Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Ich bin, deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es zerreißt mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an. You know what, man? I'm just gonna give it a shot. I think we tried this, didn't we? Neutron, it was trying to give it too much compression. I don't know, let's see what they got for us here. Ich bin, deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es zerreißt mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem álomcsupán. Ich bin, deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es zerreißt mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. És úgy mondd Ich bin, deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es zerreißt mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne. Ich bin, deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es zerreißt mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsz el többé a szívemmel, nem álomcsupán. Ich bin, deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin, es zerreißt mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer. Yeah, okay, we've been mixing pretty loud for a little while now. So what I'm probably gonna do is try to wrap it up. I'm gonna mix those BGVs real quick, the doubles. But let's check in and see if we got any comments. We've got Joel said, Sam Gibson has had his hands on every modern worship mix. Man, so blessed and a legend. I agree, man. I love it. Joel, we got to connect, man. Would love to hear your stuff. Are you a producer, musician? You mixing? What are you mostly doing? Would love to touch base. We got Cam Air on Records. My man, David Baltavari, said, I'm here and listening to your every word. Sorry I didn't name the tracks clearly. The name and whether it's a lead or a double. It's all right. I found it. We got this. And then he said, by the way, I'm really impressed, my friend. I appreciate you, brother. Thank you so much, man. So this is where we're at so far. We've got things sounding pretty clean. We obviously got some stacks we need to get in, these doubles. I think maybe we wrap it up. We do a vocal session tomorrow. Let me see. I'm not missing any music tracks, am I? This is a... Simba, meine Name. Oh, okay. So we got some extra for that first verse. So that'll be... These are recorded super clean, man. Love it. Simba, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma. King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich... Let's figure out what's going on out here. We got a whole section with stuff.
not in the mix yet. Baby, tudod, egyenesek a szövegek, amit mondok. Tudom, ezzel sokszor okoztam már neked gondot. There's the lead, right on. And then this is right, left, left kind of thing. And then for my autism, we're going to go left, right, left, right. Egyenesek a szövegek, amit mondok. Tudom, ezzel sokszor okoztam már neked gondot. Azt hitted, hogy az agyam már más lányokon forgott. Volt is ilyen volt, nem volt, amíg boldog. You know what? We're gonna copy the chain from that's compressed. I don't think we need it on this one either. But let's go ahead and drive up our gain, 13, 14 dB or so. Something like that. Tudod, egyenesek a szövegek, amit mondok. Tudom, ezzel sokszor okoztam már neked gondot. Azt hitted, hogy az agyam már más lányokon forgott. Volt is ilyen volt, de nem voltam én boldog. Túl sok dolog, ami most körbevet. Nem tudom, hogy mondjam el, hogy örülök neked. Túl sok a meló, a fejemben az ötletek. A sok csalódás mára már tönkretett. Az It's got a low voice. We got a lot of energy down in 100 hertz. Baby, tudod, egyenesek a szövegek, amit mondok. Tudom, ezzel sokszor okoztam már neked gondot. Azt hitted, hogy az agyam már más lányokon forgott. Volt is ilyen volt, de nem voltam én boldog. Túl sok dolog, ami most körbevet. Nem tudom, hogy mondjam el, hogy örülök neked. Túl sok a meló, a fejemben az ötletek. A sok csalódás mára már tönkretett. Az elején féltem attól, hogy mi lesz majd. Ez a lány is csak megfog és szívem mar. Mára nem mondható el, hogy a szívem nagy. Mert itt szaggatták és belül hideg van. Nem marad benne már túl sok hely. Yeah, vocal room was a little bit too much decay for this tempo. It's a little quicker, so we're going to back off that for the whole song, which may change. Did we send Fanny to the lead? What's her color? There we go. We send her to vocal room, and Szemembe néz, és úgy mondd el. she's got plenty. We're good to go. Okay. Back out here, we got his lead. Let's make him orange like the others, so we know we got another lead. Baby, tudod, egyenesek a szövegek, amit mondok. Tudom, ezzel sokszor okoztam már neked gondot. Azt hitted, hogy az agyam már más lányokon forgott. Volt is ilyen volt, de nem voltam én boldog. Túl sok dolog, ami most körbevet. Nem tudom, hogy mondjam el, hogy örülök neked. Túl sok a meló, a fejemben az ötletek. A sok csalódás mára már tönkretett. Az elején féltem attól, hogy mi lesz majd. Ez a lány is csak megfog és szívem mar. Mára nem mondható el, hogy a szívem nagy. Mert itt szaggatták és belül hideg van. Nem marad benne már túl sok hely. A problémák elől nem futok el. Hogy mit akarsz, baby, már tudnom kell. A szemembe néz, és Szemembe néz, és úgy mondd el. Ne játsszál többé a szívemmel. Nem álom csupán. Tudod, egyenesek a szövegek, amit mondok. Tudom, ezzel sokszor okoztam már neked gondot. Azt hitted, hogy az agyam már más lányokon forgott. Volt is ilyen volt, de nem voltam én boldog. Túl sok dolog, ami most körbevet. Nem tudom, hogy mondjam el, hogy örülök neked. Túl sok a meló, a fejemben az ötletek. A sok csalódás mára már tönkretett. Az elején féltem attól, hogy mi lesz majd. Ez a lány is csak megfog és szívem mar. Mára nem mondható el, hogy a szívem nagy. Mert itt szaggatták és belül hideg van. Nem marad benne már túl sok hely. A problémák elől nem futok el. Hogy mit akarsz, baby, már tudnom kell. A szemembe néz, és Szemembe néz, és úgy mondd el. Ne játsz. tudod, egyenesek a szövegek, amit mondok. Tudom, ezzel sokszor okoztam már neked gondot. Azt hitted, hogy az agyam már más lányokon forgott. Volt is ilyen volt, de nem voltam én boldog. Túl sok dolog, ami most körbevet. Nem tudom, hogy mondjam el, hogy örülök neked. Túl sok a meló, a fejemben az ötletek. A sok csalódás mára már tönkretett. Az elején féltem attól, hogy mi lesz majd. Ez a lány is csak megfog és szívem mar. Mára nem mondható. Songs wegkommen. Was weißt du von tausenden Menschen, die mit dir über deine Ängste singen? Von Partys so laut, dass in dem Hotel jedes Glas aus dem Fenster springt. A szemembe néz, és Szemembe néz, és úgy mondd el. Ne játsszál többé a szívemmel. Nem álom csupán, veled egész. Ne félj. Szemembe néz, és úgy mondd el. Ne játsszál többé a szívemmel. Nem álom csupán, veled egész. Ne félj.
I don't want those doubles to get in the way. That upper mid-range there, we're just carving all kinds of stuff. Let's just keep out of here. Yeah, just a warm under kind of a texture, and then her vocal was I got a little bit out of control with that EQ here. Let's see. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Wir beide. I don't know if I like that last compressor or not. It definitely locks it in more. But we'll see. Maybe we do some rides. All right. We have some work to do, but man, this is feeling pretty good for just a couple of hours in. Let's check on some of the comments here. We've got, I love it, man. Joel said, I'll follow up and hit you up. Yeah, I love it, man. I was mainly a keys player going into mixing front of house for Planet Shaker 5 years ago. Been into mixing since. That's amazing, dude. Heck yeah, man. David said it might be confusing because there are still some tracks above that belong to the chorus, the female vocals, and that's what you're hearing. Still some tracks above that for the female vocals. That may have been a different when I was working on something else. So we'll check in here and see. So we've got these we haven't really touched. Úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. És úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel. I think we're going to be able to rock the same here and then tweak it at the end and shape it to fit underneath her lead. I'm feeling it, or else I would just, bro, I got to eat some dinner here in a minute. So we're going to break the stream after I get this one kind of dialed in. Yeah, we'll go with some of the, yeah, maybe more of this guy. A little more. És úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, állom csupán veled egész, ne félj. And then what I think we're going to do here, we're going to leave that. I'm going to go just on the end of it here. We're going to just try this, the staple phone. És úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szemembe néz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe dein Geruch sind die Dinge, nach denen ich süchtig bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du in Deutschrap eine Nadel.
Oh, man, that sounded pretty sick. All right, cool. Well, we got this one going. My friend David Baltavari, thank you again for sharing it. You guys hanging out with me. I love it. I think we've got one more session in us. I've got to get some water. I got to drink, get the throat feeling a little better, and then a bite to eat. And we may or may not come back tonight. I might. We'll see what the family's doing. But it's getting a little late for me. I'm going to go check in on them. And we're going to come back with fresh ears, fresh perspective. I will go ahead and bounce this. This will be when I'm going to, let's get rid of it. We didn't even use our stuff in here. We're going to pull this in, set our bounce parameters here. Trying to sound fancy, the bounce parameters. Region. So that can probably fade out. And we're just going to go ahead and clean up all the ends of these tracks. I don't want anything that's going to be out there. Usually I'll strip silence or clean everything up. It smells like something's burning in my house. And we're just going to make sure there's no noise out there. And did I cut that, or is that the cut? Okay. For now, we'll put it out there. Come grab our mix bus. Try something like this. I'm just going to back it up a little bit. Just try to draw in our SSL auto fade here. Can probably go a little bit quicker. We'll figure that out later. Okay, so the end to the beginning. We got something at the beginning. We're going to zoom in, and we'll just go ahead and clean up all these tracks here. I'm hearing some noise. If you're watching this back, man, drop me a comment. Let me know. Are you a fan of worship music? We're mixing pop, trap. What would you call this, David? It's kind of a hybrid of sorts. But if you guys are interested in seeing us mix some gospel this week, we have some gospel coming up. Ask permission to share the Imani Malele Children's Choir. That's been an incredible project. I've been so blessed to be a part of that. We'll see if we get permission on that. We may be doing that as soon as tomorrow. And then, cool. So now let's go to the top. There's that little bit we're getting at the beginning. Let's hear it. Yeah, there's something still spitting at me. Cool. There we go. Comes in a little bit abrupt. Let's try. Ich bin dein Simba, Baby, du bist meine Nala. Das
dass wir uns begegneten. Ich nenne es gutes Karma, King und Queen. What a dream, wie lange hab ich gewartet? Dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Stotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Das war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich. Denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du... Okay, not perfect, but we're getting there. I think we're in the ballpark. So we're gonna make our selection. Did I do it right? Still a little abrupt. We'll have to have a play with that. You know what? That's not sounding so great. Let's put that back. Ich bin dein Simba, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma, King und Queen. What a dream, wie lange hab ich gewartet? Dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr. All right, now we're gonna bounce it. Right on. I think we already checked that. We were sitting pretty good. How are we loudness wise? I mean, we're hitting, but Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. Ne félj. Szemembenéz, és úgy mondd el, ne játsszál többé a szívemmel, nem állom csupán, veled egész, ne félj. so the mouth clicks and stuff, we'll have to go in and clean all that up and tighten that up. But yeah. She's still got those mouth clicks in there. We gotta go all the way up in there, something like that. Dope. Okay, cool. Anyone still hanging out? I haven't even checked. Let's see what we got. Let's see some questions. Joel said, what are your thoughts on mixing the new Lawton Audio kick mic? I don't think I've heard it. And because my template is built for just like speed, I've got a kick system in my Mixing Modern Worship course where I've got 5 sub kicks and 5 kick clicks, and I alternate between them, give or take, depends on the record. But that is kind of my go-to to just get in, get out, and make a kick sound amazing for worship. But you got me excited. You piqued my interest to see what they've developed over there. They got like a super scooped D6 vibe, or you got to tell me what's going on. Dave said, and the ones above these 2 tracks belong to the first verse, while the ones below are for the second verse, 2 ad-libs. Okay, sweet. Belongs to the lead of the second verse. Can't wait for tomorrow, and thank you so much. Right on. All right, cool. My friends, I'm going to go ahead and bounce this,
And while I'm listening, I want to see if Joel's still with me, if he's got something to say about the curve for the Lawton Audio kick mic. But I'm sure it's great. Let's see. I'm going to hit play one more time, give Joel a chance if he's still hanging out with me. And then with that, we'll call it a night. But here's the mix so far. What do we got exactly how much time? We're 2 hours and 20 minutes in. Let's see what it's sounding like. Ich bin dein Simba, Baby, du bist meine Nala. Dass wir uns begegneten, ich nenne es gutes Karma. King und Queen, what a dream. Wie lange hab ich gewartet, dann standest du endlich vor mir und ich konnte nicht mehr atmen. Stotterte wie ein kleiner Junge, verzaubert von deiner Ansicht. Complexion of a Queen, so beautiful, alles samtlich. Dass du mir nicht vertraust, ist für mich gänzlich. Das war eine harte Schale, doch bis innerlich. Du zeigst nicht gern Gefühle und ich weiß es. Dein Schutzmechanismus kühle und ne Eisschicht. Gib mir ein bisschen Zeit und ich beweis mich. Denn ich seh die kleinen Anekdoten deinerseits nicht. Mich wahr, er ist real und er meint es. Mir geht es nicht um Sex, nein. Girl, I put a ring on it, 1001 Nacht mit dir und Zille. Got me in the state. Lass dich fallen, fang dich auf und vertrau mir, wenn ich sage, dass ich Szememben és úgy mondd el, ne játsszak többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szememben és úgy mondd el, ne játsszak többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Wir beide wissen, wer du wirklich bist. Ich spiel dein Spiel mit, damit du glücklich bist. In der Nähe dein Geruch sind die Dinge, nach denen ich süchtig bin. Deshalb will ich, dass du auf meine Ziele Rücksicht nimmst. Jetzt hast du einen deutsch-rappenden Adler von libanesischem Vater wie aus Arabischen Emiraten. Aber bitte sag mir, hörst du das? Das ist mein Herzschlag auf Adrenalin. Es erreicht mich und das. Bitte sag mir, wo warst du nur in der letzten Zeit? Hast wirklich alles, aber kein Händchen für Gerechtigkeit. Für dich wollte ich schon immer nur der Beste sein, doch fühlt sich an, als lauf ich noch tiefer. Also verrat mir bitte deinen Stand der Dinge, denn mit jetzigem Verhalten kannst du keinen Mann erzwingen. Aber hör endlich auf, mich um meinen Verstand zu bringen. Und steckst du es nicht, lass dich korrekter für mich singen. Szememben és úgy mondd el, ne játsszak többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szememben és úgy mondd el, ne játsszak többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Baby, tudod, egyenesek a szövegek, amit mondok. Tudom, ezzel sokszor okoztam már neked gondot. Azt hitted, hogy az agyam már más lányokon forgott. Volt is ilyen volt, de nem voltam én boldog. Túl sok dolog, ami most körbevet. Nem tudom, hogy mondjam el, hogy örülök neked. Túl sok a meló, a fejemben az ötletek. A sok csalódás mára már tönkretett. Az elején féltem attól, hogy mi lesz majd. Ez a lány is csak megfog és szívem mar. Mára nem mondható el, hogy a szívem nagy. Metszét szaggatták és belül hideg van. Nem marad benne már túl sok hely. A problémák elől nem futok el. Hogy mit akarsz, baby, már tudnom kell. A szememben néz és úgy mondd el. És úgy mondd el, ne játsszak többé a szívemmel, nem állom csupán veled egész, ne félj. Szememben néz és úgy. All right, my friends, it is time to call it a night. I'm going to do a Bible study with the kiddos and eat a little bit, get them in bed. I appreciate you guys hanging out so much. Thank you, thank you, thank you. Hey, check out those links in the description. If you made it all, come on, man. If you made it, you're hanging out for over 2 hours. If you watch the playback and you're honest, hit me. Support at the Mix Academy. I don't know. I'm asking for something there. Support at themixacademy.com and we'll see if we can hook you guys up for hanging out and get something for you. Man, drop a comment, like, check out those links. Appreciate you guys. Joel, David, my friends hanging out for the length of this. You guys rock. I appreciate you. Awesome to connect and look forward to seeing you in many more. Hope you have a great night. Talk soon.